Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin avel in kahin lem kit uvin ahi. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thusim, thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hite. Tunia ithusim sei diu chu ahile, buh khat na hi thilha kiphong ji, hiche buh gimnei thusim ina sei kit diu ahin, abul a pat na ajona chan ana ngai cheh dingin viewers ho kahin tem kit uvin ahi. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai kho khat na hin lou bol gunchu tah te hi ana um uvin ahi. Amaho chun lou hi lentah pi hi avat uvin ahile, lou lentah avat uvin, chuteng le buh ho jong hi nomtah hin asauvin ahi. Hiche lou mun chu chang le mim aphatna pha jeng, chuteng le changmai, kolbu ti ho jong hi aphatna pha jeng ahi. Amaho hi niseh le hin akondoh jiuvin, hitichun buh hi amahon jong hitichun buh hi mun ave uvin, mun ahoi lai tah khat hin buh hi asa tauvin ahi. Ahile chang le mim hi abol uvin, go le dai jong apha in, chuteng le chang ho chu aga ahoi lheh jengin ahi. Ahinla hiche lou abolnau hi mi toh kijao lou, amaho hin lou tum mun chom tah khat hi abol u ahi. Alou bolnau mun hi mun phalou tah khat jong ana hin ahi. Amahon la ahe pha pouvin, hiche abuh sahnau hi tila mi ana chenga kholui houlou lai ho akivuinau mun, akihalnau mun hi ana hin ahi. Ahile hitichun lou chu abol bol uvin ahile, imacha hi thu le la jong hi aum deh pon. Hitichun amahon jong kipah sel le thanom tah chun chang le mim ho hi abol uvin, aga jong kipah tah in akilo tauvin ahi. Ahile alou neipa hin mang hi anei jin ahinla, hitichun boina val um deh lou hin, hitichun chang le mim ho aga hoi tah tah chu akilah tauvin ahi. Phat ahung che che in ahile, amahon jong alou chil mun u chu silei ding ahin, lou chil hi, chang lei chil hi silei a bol a ahile apha e ati chu ahet jeh un, amahon jong silei ding ahin ahin vat tauvin ahi. Ahile abuh mun mama u hin buh chu asem pha pha uvin, hitichun buh chu anganse uvin, silei hi avat un, si ho hi ahin git tauvin ahi. Phat ahung che che in ahile, hiche lai buh ahin apansa uvin, silei abolna hoa chu boina ima umlou chun, amahon jong silei chu alhou un, hitichun nivei thumvei hi alhou un, aga sat phat deh deh phat in ahung lhung tan ahi. Aga hi ahung ang hiu hiu tan ahile, amaho chu hiche lou buh mun a chu apansat lou leu, in a patna mun gamla ahi jeh a chu, del a jingkah le si sat ding chu ahi thei lou jeh chun, amaho chu hiche lai buh mun a chu pansa ding a chun akigong tauvin ahi. Ahile amaho chu thil ho, tuibel, bubel, chuteng le kangkal, pon ima hi akipoh un, amaho chu hiche lai lou buh mun a chu geh ding a chun akitol tou tauvin ahi. Ahile light akipoh u, emergency light ho chu khovah sung sese chun ima tilouvin, jan hung hi ding phat na chun hiche emergency light ho chu jan a vah ding ti leu avah thei a um tapon ahi. Hitichun amaho chu alungdong lheh tauvin ahi. Ahile hung kile ding ti leu light ho chu khatcha vah tapon. Hijeh chun torch light ho geiya chu light chu vah talou ahi. Phat hin amaho jong lungjing tah chun aum uvin, in lang hung ding jong chu light bei a chu mun gamla val ahi jeh a chu light bei a ahung jeh chu aum kit tapon ahi. Amahon jong mei hi ti ding atiuvin ahile, gotkai hi agot jin ahile, mei chu ati doh ding teng le hin hung kimut lih ji tabang khun aum jin ahi. Hitichun mei jong chu tidoh thei lou a chun, avel avel a chun tichun mei chu ati un. Hinla atidoh thei deh pouvin ahi. Hitichun amaho chu genthei tah chun aum uvin, akhosa uvin ahile, jan sot lang hi ahung hitan, pung 10 le keh lang hi ahung hitan ahi. Amaho la imu thei deh lou hitia chu, kimu jong kimuto thei lou a chu, tia chu buh sunga chu tou jeng u ahi. Abang le hin buh sunga hi mi, amaho chu mi li ham ahiuvin, hinla akom kom uva chu khat khat toube tobang khun aheuvin. Ahinle amavang chun mi get mi ko lang umdan hin, hiche sisat dinga che aga geh ho chun, hitichun agel tauvin ahi. Akichatna toh alona ji la umlou. Hitichun aboi dandan chu alah uva hi mi khat hi ameisan dehset hi um ahin. Ama chun ajun hi ache ache jengin, atohkai jong hi alhop lha jeng tan ahi. Hinlah aseidoh ngam pon, ati hi akithingin, hitichun kichatah a chun aum tan ahi. Alah uva hin agum khat aumin, khat teni hi gum jong gum val lou, mei jong meidoi val lou, ti hi hihon di dan ahin. Agumpa chun akisenin, ipi asei a chu akigumsah vanga chu kana lou ahitan ahi. Ajeh chu light jong vah talou, chuteng le mei ati jongle gotkai agot teng le hung kimut lih ji. Ahijeh chun amahon chun hitichun genthei tah chun kichatah le tija pum a chun hitichun buh sunga chun atou tauvin ahi. Phat ahung che, ahung che in amaho jong ajun che loi, a-eh soh loi, etha le che di jong light umlou jeh a chu, hitia chu buh sunga chu mo um jeng uve. Aumdan chu, aumnau mun hi jan pung 12 lah le hin hung khoh sese aji dan ahin. Hiti chun amahon chu hitichun phat ahung che, ahung che in 12 hi ahung nai tan ahi. Hitichun buh ho jong chu itam ahung kiloh tobang khun aumin, ahung kithing pan tan ahi. Amahon chu akicha a thi, athi diu bou chu akivat jengin, hinlah alona ji umlou jeh chun amahon chu thohhat tah chun, tichun kicha lou banga chu aum vang uva chun ati kithin thin nauva chu athao jong beigam ahitan ahi. 12 jan 12, pung 12 lah ahin phatan ahile ahung hitan. Hiche phat na chun hitichun buh ho chu akihot in, loi linga tou banga khun amahon chu loi linga kitul banga khun akigel jeng uvin ahi. Hitichun gimnei tah chun bel ho pou chu ahung kikhen pon, hitichun aumnau buh sung ho chu lenna abang jengin, chunglanga huikong lenna a leng abang jeng un, abang le abungbu langa um, abang le sih langa pou um, abang le avai langa pou um dan hin akihet tauvin ahi. Chun thilhan achuti lhep lhep jeng phat uva chun khatpa chu ameidoi penpa chu athimil tan ahi. Abang le chun amaho le amaho chu alu ho pou chu kitat to jiuva, hitia chu genthei tah a chu hinkho aman u ahitan ahi. Ahile agum penpa chun khovah akal hi angah lel jengin, kho avah vah le in langa thi jam jeng ding mo hi alah uva agum penpa chun agel ahitan ahi. Amaho jong upai hetlou phat un, akichat val jeh u chun, akitim lel phat uva chun, akap loi, amao loi, hitichun apeng uvin achoh lha jeng tan ahi. Alhang alhang a chun amaho husa chu akithong jeng tan ahi. Jan ahi jeh chun apen u akagih nu chu nasatah a hi kithong dehset dan ahi. Ahile phat hung che, hung che in jingkah lang hi ahung nai tan ahi. Amaho chu alel thei dan dan a chu khovah akal ngah lel a bou hi hinkho aman u ahitan ahi. Tui don det ti jong leu, tui kitunna jong hetalou. Gilkel lheh vang uva chu bu neh det ti jong leu, bu umna jong chu ahetlou u ahitan ahi. Ajeh chu light jong vah lou, mei jong kiti kou theilou jeh uva chu, hitia chu buh sung jeng jong chu hoilai chu hoilai ham ahet theilou u ahitai. Ajeh chu amaho hitia chu thilha ten achuti bol jeng jeh uva chu amaho chu agilkel jong bu umna hetalou, adangchah jong tui umna jong hetalou, tia chu agenthei dan dan u chu kidang khon ahitan ahi. Ahile phat hung che, hung che in jingkah lang hi ahung hitan ahi. Jingkah lang hung hi phat na hin amaho chu jingkah ngah lel lel ho chu atounau, alupnau muna pou chu imu den loi amun. Jingkah pung 10 langa hin ahung kithoudoh un ahi. Ahung kithoudoh leu, khovah set, buh sung jong chu imacha tilou, imacha ase abal jong umlou. Amaho chu aumna cheh uva, tia chu kitup chetna ana um kit uvin ahi. Hiche phat chun alungdong behseh un amaho jong apot sese u akisem uvin, in lang ahin thi del un, ahung jam tauvin ahi. Hitichun amaho jong ahung un, thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, abul a pat ajona chan hiche thusim nahin ngaipi jeh in nachunga kipa thu kahin sei in ahi. Thusim hi nangai nom a ahile, naloi ho jong share ga bol in lang, chuteng le like ho jong ga bol in lang, ga share son son ji u hite. Golte ho, tuni i thusim sei u chu hichan chu hintin, aban hi next video a ana kimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.